Alors, je vais commencer avec vous, bien sûr, Robert Sebag. Ce consentement avant l'auscultation, est-ce une bonne ou une mauvaise idée? Vous avez vu juste qu'une secrétaire d'État à la coopération, elle a été Mmh, attaquée parce qu'elle était gynécologue, il y a eu D'information, des ouais. plaintes de patients. Mmh. Si quand j'étais jeune médecin, mmh, on avait ouvert ce débat, mais je tombais sur la tête. oui. Aujourd'hui, ça existe. Alors ça existe Ça pourquoi? existe de quoi? Ce débat. La question se Ce pose. débat. Ah oui. Est-ce qu'il faut demander avant de toucher un demande d'un D'abord, patient son autorisation? le médecin, il a perdu son statut, comme beaucoup de professions. À l'époque, le médecin, c'était sacré. Mmh. Je veux dire, il n'y avait même pas besoin de demander déshabillez-vous, c'était évident. Et souvent, les gens, ils se déshabillaient avant d'arriver. Tant qu'on leur prenne l'attention, ils se déshabillaient, moi, plusieurs cas. Aujourd'hui, Ça, c'est autre chose. non, c'est pas autre chose. Pardon. Aujourd'hui, ça me paraît absolument évident d'expliquer aux malades. Non, d'expliquer aux malades. Mais vous demandez, vous, Alors, Robert? moi, je demande systématiquement. D'abord, je veux dire, quand c'est un homme, qu'il y a des problèmes de prostate, Mmh. monsieur, je dois vous faire un toucher rectal. Oui, bah ça vaut mieux J'explique. prévenir quand même. Non, mais attendez, ou on se dit tout, c'est un débat, ouvrons-le. Monsieur, j'explique que c'est qu'un toucher rectal. Pourquoi je dois faire un toucher rectal? Mm. Madame, je dois regarder votre col de l'utérus parce qu'il y a peut-être une infection liée au papillomavirus. Mm. C'est ma spécialité. Donc, madame, voilà, c'est ça, je vais essayer d'être... Mais sachez que pourquoi je fais cet examen? C'est quoi un examen gynécologique? Ce que font mes confrères gynécologues. Mais Ça là, me je le paraît- comprends parce que t'es Non, non, mais- infectiologue, pas gynécologue. mais un gynécologue, c'est pire. Un gynécologue, Ah, tu sais systématiquement... pourquoi t'y vas, enfin, Et on excuse-moi. va- son boulot. Non, je veux dire, on palpe des seins. Bah Moi, oui. il m'arrive aussi de palper des seins. Donc, j'explique pourquoi. On peut dire, tel le mec, il se fait plaisir, j'ai une belle poitrine, je vais lui... Bon, je enfin, vais on se faire- doute que c'est pas Non, parce que la personne a mal au pied. Estelle, il y a une méfiance aujourd'hui. Il y a une méfiance Ouais, mais de vous la rendez part des compte. patients. Mais vous vous rendez Il y a compte. une méfiance. Alors, c'est pas chez les vieux médecins, chez les jeunes médecins, les gens les regardent. Aujourd'hui, c'est plus pareil. Je répète, ce statut, il a été perdu. Enfin. Donc, on se doit une explication. Ah, d'accord. Moi, ça me paraît complètement éthique. Ok, et bah je donc- comprends tout à fait. Vous Bah, les savez pas généralistes, le nombre... ils vont passer combien de Mais temps sur attendez, une consulte? vous savez pas le Déjà qu'ils disent nombre qu'ils de n'ont pas le plaintes. temps. Vous savez pas le nombre de plaintes que reçoivent les médecins. Où on dit tiens, celui-là il m'a regardé un peu bizarrement là. Il m'a fait un examen, j'ai trouvé non, qu'il mais a d'accord. il a une manière de placer le spéculum d'une. Non mais Mais vous- on a- Mais non mais vous excusez-moi, êtes mais le loin. nombre de contraintes aujourd'hui, vous trouvez pas que c'est une contrainte pour le médecin d'être obligé à chaque fois? Mais quelle d'expliquer, contrainte c'est d'expliquer. for- Mais vous Non, êtes mais tu Mais confonds expliquer, c'est explication et formidable. consentement. Mais oui, c'est ça, c'est Le pas la même consent- chose. excuse-moi, mais quand on va chez le médecin, il y a un C'est consentement nouveau. explicite. Ben, moi- on y va pour se faire Moi, examiner. ben, il y a L'explication, des c'est gens, autre chose. il y a L'explication, des c'est gens. super. Mais oui. Moi, j'ai eu des couples qui viennent, pas quelle est l'origine culturelle, et le mari qui dit je ne souhaite pas, docteur, que vous fassiez un examen gynécologique à ma femme. Eh ben c'est grave. Bah, au Ah revoir. ben, je dis, Eh ben, écoutez, au revoir, monsieur. Mais Voilà. moi, je décline toute responsabilité s'il y a une affection particulière. Mais- C'est aussi ça le respect, c'est d'expliquer. Non, mais vous perdez pas de temps Mais en plus, d'expliquer. ça n'enlèvera Mais non, les mais gens. on te parle pas d'explication. On te Non. demande, là, l'explication, c'est consentement. super. On est tous d'accord avec J'ai ça. jamais, quand Mais vous c'est le expliquez, consentement. vous avez jamais un refus de consentement. Si vous expliquez, il n'y a pas de refus. Mais enfin, Les gens ont confiance. Excuse-moi, mais Robert, il y a déjà des gens enfin, chez le médecin, je n'imagine pas des gens dire, encore une fois, j'ai mal au ventre. Oui, monsieur, vous me permettez de vous ausculter? Non. Bon, bah, dans ces cas-là, c'est pareil, au revoir. il y a Mais c'est pas l'inverse. possible, Il y a Robert. souvent de jeunes médecins qui auscultent pas, qui demandent uniquement des examens Oui. sans ausculer le patient, Eh ben, et les ça, gens sont ça surpris fait un quand ils autre auscultent problème. pas. Mais non, en c'est plus, pas ça ne notre réglera problème. pas le problème de fond. Excuse-moi, Robert. Le problème, c'est quoi? C'est que on était dans des professions où il y a eu quelques abus. Ça a été le cas aussi chez les prêtres. Ça a été le cas aussi dans l'éducation. Pendant très longtemps, tout ça s'est passé sous les radars. Ça n'a jamais été condamné. Aujourd'hui, ces pratiques, elles sont dénoncées. C'est des agressions sexuelles, les mains à la fesse, les mains aux fesses. Ce n'est plus tolérable. Le problème, dénoncé. c'est la parole Je voudrais- contre parole. Aux je voudrais juste États-Unis, terminer. il n'y a aucun gynécologue qui n'examine une femme seule. Jamais. Bah, c'est Il fait pratique. rentrer la secrétaire Oh, et elle est. Oui, quel enfer. oui, jamais. Vous pouvez pas Pas du tout. imaginer le nombre de plaintes qui ont pu. Non mais le fait qui ont que eu lieu tu même demandes en le consentement, France. ça Rapidement. n'empêchera pas d'avoir quelques ultra-minoritaires Voilà. qui vont continuer à abuser de leurs patients. Exactement. Et il y aura des Bah, procédures faudra judiciaires mettre des derrière. caméras vidéo dans les etc., cabinets etc. médicaux. Super. Mais- Ben oui, mais Chez le on gynéco, peut en génial. arriver. Mais on peut en arriver à ça Non, dans les Péri- deux sens. Perico Légas. Autrefois, Oui. Oui. on vous disait, est-ce que c'est un bon médecin? Mm. Non, c'est un mauvais médecin. Pourquoi? Il m'a pas touché. examiné. voilà. Il m'a pas touché. Oui. Il m'a regardé, il m'a mis dans son bureau, et voilà, et puis il m'a fait une ordonnance. Il t'a quoi? Il a pas palpé, non, il m'a pas touché. Pour moi, c'est un mauvais médecin. Mm.
Quand on va chez le garagiste, c'est pour ouvrir le coffre et on regarde. Oui, Voilà. on ne demande pas le Et consentement. quand Bonjour on- monsieur, puis-je ouvrir votre... Voilà. Ah non, puis-je ma ouvrir voiture. votre capot Vous voyez, non, est-ce que je peux ouvrir le capot? Ah non, faut pas regarder le moteur. Est-ce C'est que mon je peux moteur. regarder le tuyau Et d'échappement? quand on va chez l'avocat, monsieur, vous avez fait des bêtises. Non, j'ai rien fait. Bah alors, c'est pas la peine de venir me voir puisque vous êtes innocent. Donc, quand on va chez le praticien, quand on va consulter, c'est pour se faire ausculter. Est-ce que je peux Et palper plus le il tuyau touche, d'échappement? plus ça me rassure. Et plus il Nous vérifie. aussi. Voilà, que je sais. Moi, je veux mettre les pieds dans le plat. Je pense que c'est un problème de religion, c'est un problème de confession. C'est peut-être des musulmans, mais ça Non, peut être... c'est ça- pas- Non, non. Chez pas le que. gynéco, non, tu peux pas dire ça. C'est pas vrai. Non, Tu mais veux le, dire ça, non, toi, mais J'ai pas dit que, j'ai dit que si aujourd'hui le Conseil d'éthique prend en compte pas que. ce paramètre-là, c'est dans une partie de la population française, il y a des gens pour lesquels ça pose un problème. Il y a- Alors, j'ai- pour de bonnes j'ai lu des raisons. ce matin, alors, Rémi Barré. oui, le sujet est évoqué par un certain nombre de médecins. Oui, Voilà. effectivement. Oui. Et ils peuvent se retrouver face à des hommes, des gynécologues notamment, qui amènent leurs femmes qui Voilà. sont succès. Et Mais même... il y a le critère religieux qui peut entrer en compte parce que le gynécologue est un homme, etc. Mais il n'y a pas que ça. Il y a aussi la défiance d'un certain nombre de patients Bien par rapport sûr. à des affaires qui ont été médiatisées, Bien sûr. de Ils sont trop viol ou longtemps passés sous les d'agressions radars. sexuelles, etc. Bien sûr. Non, Alors- si c'était que ça, C'est ce que disent les médecins, maintenant. si c'était que ça qui a toujours existé, Mais c'était Et pas c'était- médiatisé comme ça l'est aujourd'hui. alors C'est très bien. d'accord, mais il y a quand même ce paramètre-là et qui vaut pour toutes les religions. Il y a des gens qui ont une susceptibilité ou une pudeur confessionnelle et qui ne veulent pas transgresser. Pas que ça. Auquel cas, et il n'y a pas que ça, mais je dis il y a ça aussi. Et si le Conseil d'éthique s'en est emparé, c'est pas pour les cas d'abus, c'est pour les cas où il y a un phénomène sociologique. Non, Mais non, si. mais on peut continuer à mettre la poussière sous le tapis. Non, mais non, bien non, sûr. non, Mais non. c'est Bien sûr. Elisabeth Borne qui a saisi le comité Oui, bien d'éthique sûr. en Bien sûr. oui, bien sûr, Bien en sûr. mars dernier. Donc attention, qui lui a les demandé de médecins rendre un sont... rapport. Non, qui lui vous a êtes en demandé- train de dire... Bah, Vous êtes en train de dire que les médecins sont tous des violeurs potentiels. Non, mais non, mais qu'on Au peut le penser. contraire, au contraire. Et que donc il faut une protection. C'est la fin de la société. Il y a eu des affaires médiatiques. Votre théorie, c'est la fin de la société Il y a eu française. des affaires, Moi, je veux bien. il y a eu des affaires très médiatisées, on ne peut pas Oui. s'en plaindre, sur des gynécologues de renom qui ont n'étaient été pas médiatisés compromis dans avant. des affaires de viol ou Il y a- d'agression il y a- Mais ça sexuelle. n'a rien à voir. Perico. quand bien même- C'est à partir de ce Perico. moment-là qu'Elisabeth Borne a Mais le saisi le comité le d'éthique. consentement mais attends, Voilà. excuse-moi. Non, mais un c'est la gynécologue- genèse. Un voilà. gynécologue, je veux dire, c'est pas parce qu'il y a consentement qu'il ne va pas avoir Non. une pratique Non, douteuse, mais on est qu'il ne va pas y d'accord. avoir agression sexuelle On ou est violence. d'accord, mais Alors, c'est pour ça ensuite- qu'Elisabeth Borne a saisi ce Enfin, comité. ce que pour j'adore qu'il y ait des aujourd'hui règles. chez les praticiens, les spécialistes, moi, quand j'étais gamin, ils consultaient, ils auscultaient en détail sans donner explication. Oui. Et aujourd'hui, je prends un petit cours de médecine, il y a une pédagogie. Et effectivement, Moi, ça, comme tu j'adore. expliques, Robert, il Bien explique pourquoi et sûr. comment. Et déjà, on est guéri. Rien que le fait qu'il explique ce qu'il C'est va ça. faire, pourquoi il le fait, C'est vrai. ça va mieux, c'est formidable. Mais qui me demande, le jour où un médecin me demande la permission, est-ce que je peux vous regarder? Je dis, monsieur, je m'en vais. Terminé. Alors, je voudrais juste qu'on prenne le témoignage de Jeff. Jeff, il est médecin urologue dans les Ben voilà, Alpes-Maritimes. Bonjour Jeff. Bonjour. Et Bonjour. merci beaucoup d'être avec nous. Alors, ça fait un deuxième témoignage de médecin dans cette émission. Jeff, est-ce que vous demandez le consentement de vos patients avant de les ausculter? Oui, Bien Ah bon. sûr. oui, systématiquement. En fait, moi, je suis 100% évidemment d'accord avec Robert, parce qu'on partage le même métier, donc on C'est a la logique. même passion. Surtout en On urologie. on est Vous les obligé, prévenez, en fait, de- vous ne demandez pas la permission. Laissez-le Non, finir. non, je demande pas la permission. Je leur explique, en fait. Voilà, Moi, je c'est suis tout. urologue, donc je fais un métier qui est quand même assez particulier. Oui. Et malgré ce que vous dites, effectivement, les gens, on peut penser que s'ils viennent chez le médecin, c'est pour se faire examiner. Bah, surtout Malgré l'urologue. tout, quand on leur explique qu'ils vont avoir des examens cliniques qui peuvent toucher à l'intimité, on en a beaucoup qui sont assez réticents. Donc moi, c'est ce que je disais à Thomas tout à l'heure au standard, c'est que j'explique aux gens pourquoi je leur fais ça, Ouais, bien sûr. quel est l'intérêt pour eux d'avoir un examen clinique, qu'est-ce que ça va m'apporter dans mon diagnostic, et Mhm. après ils acceptent pas, au moins ils ont conscience de ce que ça aurait pu leur apporter. J'insiste jamais, parce que en fait je pense que c'est du bon sens, il n'y a pas besoin de légiférer là-dessus, il suffit juste d'expliquer normalement aux gens Ah ce oui. qu'on va Ah bah, on faire. est d'accord. Ça fait pas du tout perdre de temps à la consultation, il n'y a pas de paperasse à rajouter, c'est juste du bon sens, on explique comme le garagiste. Mais il y a des Alors, gens qui Thiago refusent donné ce que vous leur l'allégorie dites aussi, quand il nous dit il va falloir que je démonte pour regarder le truc, Oui. nous Un c'est pareil, demi-pourcent. on explique pourquoi on fait un 1,5%. toucher rectal, pourquoi on fait un examen abdominal, oui. pourquoi on fait un examen gynécologique. Et quand on fait ça, en fait, ça se passe super bien, il n'y a Oui. pas besoin de J'explique. forcément légiférer là-dessus. Après, c'est vrai que... Mais des gens moi, ont déjà dans mon refusé, expérience- Jeff? Comment? Des gens ont déjà refusé, enfin des hommes? Oui, plusieurs Oui, fois. moi aussi. Alors c'est rare, hein, ça se compte sur les doigts d'une main. Moi, j'ai eu des toutes les refus. semaines, on va dire, mais je sais que quand j'étais étudiant en médecine, en gynécologie par exemple, il y avait énormément de patientes qui refusaient pour des problèmes de religion. Ah, ce qu'a dit Elles voulaient Perico. pas qu'un jeune homme les Moi, j'ai- examine, donc j'étais obligé d'appeler une collègue à moi qui était de garde également et qui venait les examiner. Mais ça se faisait dans le respect des uns et des autres. Elle m'expliquait pourquoi, on acceptait et puis on n'est pas là Voilà. pour forcer les gens. S'ils veulent pas, je fais comme
comme on disait tout à l'heure, je leur dis, bah écoutez, voilà, vous voulez pas, ok, bah voilà ce que vous pouvez avoir comme symptômes. Si jamais il y a un souci, bah au moins vous êtes au courant. Et puis voilà. De toute façon, on est dans un monde où nous, les médecins, on est tellement tout le temps sur le grill, on reçoit des avis Google, où on nous fait passer pour des pervers et des gens pas. Ouais, mais est-ce que le consentement va changer quelque chose, Jeff? Est-ce que le consentement va changer quelque chose à ça? Mais non, mais en fait, c'est ce que je vous disais, c'est qu'en fait, on le fait déjà. On le fait déjà. On explique déjà aux gens quand on va les examiner. Moi, quand j'auscultais quelqu'un pendant mes gardes aux urgences et que je posais un stéthoscope, je lui disais, je vais vous examiner, ça va être un peu froid. Enfin, c'est déjà le cas. Il y a le code de la. Mais donc ça changera encore moins de choses. Mais non, mais en fait, c'est pour ça que c'est un faux débat, parce que c'est déjà le cas. Moi, tous les médecins que je connais, en tout cas, tous les médecins de ma génération, et Robert, il n'est pas du tout de ma génération, il le fait aussi. Merci. Non, mais je veux dire, on le fait tous. C'est comme ça. C'est évident, c'est tellement évident. Il y a bien sûr mais il faut être en accord avec soi-même aussi. Hein. C'est pas qu'on attende quelque chose de l'autre. Moi, je suis en accord avec moi-même quand j'explique. Exactement. C'est pour ça qu'on a fait ce métier. On aime expliquer les choses et on aime dire aux gens pourquoi on fait les choses. C'est tout. C'est même pas forcément pour se protéger, mais simplement pour qu'ils comprennent. Parce que s'ils comprennent, ils adhèrent au projet. S'ils adhèrent au projet, ils sont guéris. Bah écoutez, merci en tout cas pour toutes ces explications. Jeff, c'est ce que dit Perico. Dès qu'on nous explique, on se sent mieux. Bien sûr, on va regarder l'autre aspect de la médaille. Il y a des gynécologues qui vous disent il y a beaucoup de patientes qui viennent régulièrement parce qu'elles aiment ça. Ça va pas, non, mais Perico, mais je vous dis un témoignage précis très très sérieux et très précis. Un témoignage qui ne veut pas généraliser. Vous avez des gens entre le gynécologue ou tout. Non, alors moi je connais pas la gynécologie, mais par contre je connais des proctologues qui a compris au bout d'un moment que le monsieur venait souvent parce qu'il aimait beaucoup le toucher. Il a dirigé vers il a dirigé vers un psy. Il avait tout un problème. Et au bout de la deuxième visite, on a changé de spécialité. Donc il y en a dans les deux sens. Il y a des médecins qui attouchent et puis il y a des patients qui aiment bien venir se faire attoucher. Non, mais si on prend les extrêmes, alors qu'est-ce que fait le comité d'éthique avec les gens qui viennent se faire des touchés rectaux parce que ça leur fait plaisir? Est-ce qu'on dit il faut que... C'est le problème de la déficit. Il faut le consentement du médecin. C'est le déficit de la sécurité sociale. Moi je veux le consentement du médecin. Est-ce que vous acceptez de me faire un toucher rectal? Sans nous conventionner, ça fait cher. Voilà, docteur, est-ce que vous acceptez de me faire un toucher rectal? Non, pas aujourd'hui. Je ne reviendrai plus. Alors c'est comme ça. Je voudrais qu'on fasse. Écoutez, au secours, au secours. Ça fait pas encore 1 heure d'émission, vous en êtes déjà là, Perico. Moi, je suis atterré, je vais avoir beaucoup de mal à terminer. Bon. Écoutez, il faut aller au fond du sujet quelquefois. Au fond, oui. C'est ça, comme l'urologue. Allez.